Anda lu berantemin, mati kagak bawa apa-apa lu. Saya kagak geledek lu, bisa lu. Lu pada berantem lu masalah belanda mulu berantemnya. Bener-bener dah. Belanda lu berantemin, mati kagak bawa apa-apa lu. Saya kagak geledek lu, bisa lu. Bisa lu digencet lu mati lu di neraka jahanam lu. Makanya biar pada akur sama saudara ya dong ya. Ya botok ya. Biar pada akur. Bagaimana ngomong coba kalau kita minta jatah bulanan setiap bulan gitu minta ditambahin bang. Sekarang apa-apa mahal, apa-apa mahal. Bini kesian bang, masa Allah dikasih segitu-gitu aja. Masih cepet aja sehari. Ya Allah bang, dapat apa aja bang sekarang? Belum sarapan buat abang, belum sarapan buat anak, belum anak sekolah, belum cabai mahal, apa mahal sekarang. Ya Allah cabai makin mahal aja cabai. Bagaimana coba kalau abang ngasih duit segitu aja setiap hari kita? Lah kita bilang abang kan maunya makan enak-enak jadi laki. Taunya beres aja jadi laki begitu. Enak banget abang mah begitu. Nggak tahu banget bini bagaimana keuangannya, beras berapa duit, minyak berapa duit sekarang. Semuanya pada mahal bang, masalah pada puyeng pala kita bang. Ya Allah, masalah ini tadi 50.000 nambahin kagak mau laki, kebangetan banget, buset deh. Punya laki begitu modelnya makan pengen enak, apa pengen enak. Giliran duit aja pelit banget sama bini lu. Bagaimana sih lu jadi orang? Bang, pokoknya bang kita makan gak mau tahu dah. Pokoknya kita tambahin deh bang uang bulanannya kita bang, mau sanggup kita begini mah. Buset doang pada panas dunia begini. Masya Allah, orang udah pada sesambatan nenek-nenek no. Di pasar no, apa-apa mahal, apa-apa mahal. Abang nggak tahu sih jadi laki. Taunya enak aja makan pengen enak aja begitu. Ah. Jadi laki sih begitu. Kagak mau tahu banget urusan bini, kagak mau tahu urusan rumah tangga, kagak mau tahu urusan dapur. Wah, mau taunya mah makan aja enak lu jadi orang, jadi laki lu. Ah, pengetan banget dah. Pokoknya gua mah gak mau tahu, pokoknya uang belanja gua tambahin aja. Pokoknya kalau gak ngebayar gua kunciin pintu lu, gua kagak masak.